masa petani. Yeah, Dad. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true. Its shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. And I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Yeah, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Biberkat ina tepat tak negs tui-tui. Puji mehangan Tuhan, adan Tuhan do puji tak semayang. O tepat bisa pergi kemiti kam tinggal ngemasi dituduh kabar penak mai ati. Pada sepana Yesus Kristus Tuhan kami. Adi deh abah dok jua kedok ngin ke dalam tengan daya ginaka kadok seu dia turigang. Sawu ayuh madin agi udip ngadigan perintah sama ka Roh Kudus. Saru di tepa negs tui-tui. Amin. Amen.
stesen ada ni. Yesus tu hukum si ayah ada pun pemudip. Oh Tuhan Yesus Kristus daya di zaman mai de ngaku ke am menjual ke am. Minta ampun so ke am yun tika ke de tateng ke am. Dalam kenai har ada ke am. Di daya ada de cukup binasib. Mana ke bicara kenyusah ke am. Kuka oh Tuhan bertemi sakit tunggang keris ke am di ruang ami. Kakuka kerja temi nganyiringa sireut mai. Sireut nami adi serais ngara adi kerja nga hukum ke am. Kakuka ati nami isai bisa rindu di ke am. Ka am adi deh abah rindu neka adep mai. Dog penyusah rigang so pengayu mai. Jesus stop my jamanja do tepat pangususah mite daya mai dinga ki Jesus. Stesen nombor 2. Rigang dok sengan di kawin Jesus. Kajadi urun. Jesus adi mahmutu perapat adepi mesdia ke kamat punya kabus. Punya kabus adi atu rigang. Oh Tuhan Yesus Kristus dalam bapisa aku mendong aku mai. Kamu di penebosku ke tanah rigang. Tanah adi menjadi tanah janji diaku jadi manusia udip nanyam ciraan mai. Aku ngaku rigang mai ngaku ngarah penyeraan sebab nyeramah mai dirgang rebis bas so pimanai Spat kalam susah benar dekar udas daya semadi murid basmana dengar Jesus. Stesen nombor taruh. Air rabuk di sebunga sarani. Bategah mepau benar. Air rabuk sengan ubah kerebi. Dog nyatuk bedarigang. Oh Tuhan Yesus Kristus. Betul depi aku mekeris ke am sedikang. Aku mekeris ke am dari meraun ngera dikenyam susah payah setegar serata. Aku mekeris ke am dari meraun ngera di kaya. Ada dog prabur beda penyekayai. Aku lagi keris ke am ngera di dog barang masam andam ngap nyusah. Oh Tuhan, beda aku turung ke am mekat sup nyerbu mai. Kam di taya Getsemani, mite sama tarukari, maku susah siando kadi, dingaki Jesus. Stesen ada nombor 4. Betul daya baga sadi birih pagah. Jagut tuas. Tengan. Pupung tengan ngeradog nyiriang. Pak di uruk bara baga. Batang deh dog reda. Raun lagi penuh beda penyusah ngamasi. Ayah biar saduh disusah. Jesus keris raun nyindai. Oh Tuhan Yesus Kristus turun ke nateng Mary di uruk daya baga. Ke katuh ia sab ke amah nyeberkat ia. Bedak ia kiris penyusah di raun ni. Kebedak ia reda bat penyusah ia. Oh Mary, kaya terima kasih di kam sabsadu adik kam ngerti Jesus. Sebab Judas siung ke am
kam dingaki Jesus. Stesen adir murima. Simon sosorini gereng rigang Jesus. Sabdog nepu. Jesus dagukum kabes. Simon dog negah gereng rigang Tuhan Jesus amai ayah bangsa beken. Supaya sukupo sarini. Oh Tuhan Yesus Kristus, meting sebab rigang dari dog pimudip mi. Keda semayang mitei. Pakai ni modok Sabut Tuhan, regang ngana ngubah pimudip Simon. Adi bedak ayah jadi Kristian. Daik mana ke ngubah pimudip pemi. Kedalam kaya gereng sama ngakam. Isa kinyam. Song mai ada senang. Tapi rabis mai ada jangan. Ngajar bedarinu di soprug daya. Dekira bangsa bait pangkat. Dalam kaam jadi manusia. Oh Tuhan Yesus, kamu bedak bijurun. Dalam kaam ngin asal hidup mai. Kamu bedak jadi anak sama mai. Kangin dik pimudip perintah surga. Makung badadaya dokasak jiporaja diubak makotaraja dingaki Jesus. Stesen Adil Murnam. Veronica ngutos jawin Jesus. Jesus tinggi anyuk rauni ditawar. Gambar jadi sodia udas ngaradang betul. Oh Tuhan Jesus, kami negayin anak Allah adi deh tateng. Kasabab kaam so pere kayu modog nepak di sorga ngariong. Tateng baik deh tateng. Keris gayut mai di sopel kayu adik kaam menai. Keris pisika bus mai. Keris ge jawa mai di pemudi adi bau. Pak rebisi keris seut mai di jawi ngara adi susah payah kadi mekebes. Tuhan Yesus ngapuno penyabah kajen mun bernikah ge. Kaam ngutus rendang beteh. Dia udah ngap nyusah pemudi Kalbri mi. Kam dogru ka Kalvari, amai daya nyeraisti, karigang patut masai, dingaki Jesus. Stesen nomor 7. Jesus rabu kedua sebab pau remah. Jauh ni dog sengan di tanah. Degang mu sengan ke ayah ke tanah. Oh Tuhan, Jesus berdaga ke beradat di tanah adikok mendek. Adrek pura kami pari ka. Tanah mudognya berkat ngap nyerabu mai. Mite kam ampun bawa mi. Harap bisa belajar nguri sopreg adik perusak. Kamata gereng rigang dekakam badatungang ngadaya dasai menturu dingaki Jesus. Stesen nombor mai. Jesus nyadu bara jayung di Jerusalem. Dayung di kijo adep ngera seuruk daya adi gauk. Tuhan, kaambi buah anakku adi kerak. Jesus dalam dia gerauh ngukum kaam. Kaam nebos aku sedosa. Oh Tuhan, kaam dipakat jurutku Lazarus sokabes.
Oh Tuhan Yesus, daya nyebudo kaam. Kasuk makota raja di ubak mai. Kerigang di puno mai. Kedaya bege nepat kaam. Ngajar ke beranunok diatur gaya mai. Sehingga bisa bersaksi pasal kaam disuruh jawin daya gau. Pada ajar mai jadi pemudi pemi. Tuhan, kami na jiwa pemudi pemi. Jesus, kami na damai yunmi. Tuhan, kami na pakat ke soh mudi pedi bau. Kam kakarigang dok masak, kejatengan mai ngapasa, sama surah di semuba, dingaki Jesus. Stesen memperi. Jesus rebu taruh sebah. Tibung Kalbari dem kudu jual nada. Jesus nyana depi. Naan regang na. Ayah rebu dingi. Pakat di Babel. Oh Tuhan Jesus, senang na rebu. Senang na guring kebes. Agi na deh an nai ani. Agi ge anu na tuas diadep na an makat mangan penyekabes. Sawa pengatur nga pinanggok membat. Pakai meti sunki dermah. Badaki dingi. Dinga kamnang. Denya teru. Aku aki nga angan. Sama ke nyana neg aboi. Benang mai dok tung nyikpat, soldadu gru samanepan, kama di raja srama, dingaki Jesus. Stesen nombor 5. Jesus dok prukos so perkai. Oh Tuhan Yesus Kristus prukos ke so dosa mi ngaruh kudus mai. Ngajar ke pada jadi ada pemi ada sawa nga betul. Kadi so kemudip kadong. Pemudip ngakar ada maten ke so kaam. Ngeni ke pikir kira ada terkuka kasdia nunok di kuasa pengenang mai. Beratuas yun nami aran yun beratawas yun nami aran yun berubah. Berani do pakat ngegereng rigang dalam mekat mai so kebes kap mudi bau. Jukari kamiyu rasuba mai kamu tu patada samai mangibu di aki Jesus. Stesen namun semengdi. Jesus dog masak dergang. Daerah tu sama pejam pirungut. Anak tepa. Arah manusia ngap malaikat. Dog masak dergang. Mun perupa kapinyamun. Oh Tuhan Yesus Kristus kam dog masak dergang kam bagi dia soong dog nepa. Mudog na dalam tutup. Kadog kideng dia turgang. Tuhan, ismayang yun sopreg ngara di mo jerak beda hukum si di tengah dengan manusia. Kingat ngara di dog nyusah setegar det mai. Kaki ismayang ngakaam. Mite pingampun yun ngara di kisiis manak mai. Kaki ismayang ke kakaam. Jadi ngara di pigayo ngara. Tengan ngakeja manusia meteratak beda perang. Kai kapito. Garak ke ngaruh kudus. Kedegap ke dalam damai mai. Kamai dos baki hedetan, kau nyerang
kerja setan turung ngabadatan dingaki Jesus. Stesen nombor 2. Jesus kabus dia turikang. Jesus nang mekemas. Mutu bak ayah kabus. Oh Tuhan Yesus, dengaram dia so kaam dok susah. Kamu metroti ngatengan kudus mai. Kanjugura ke surga. Diberkati, mirei, kangendi ke barap nyuruh mai kenang. Mit, so perengan keman. Ati ne perengku. Adi jadi sadis yun ngan. Sawu ina sadis sakramen dog mire yun so perengera. Terima kasih di kam sa kuasa Roh Kudus mai membeda sadis mai nandeng di tiap sakramen Eucharis. Digiti madin beda kaam beda sama ngameri diribo regak mai. Dapat dutung dalam sadis mai. Adi sawa betul yun beragah tepat sama. Mai keti dopi mana dayak matsa matawa Tuhan denya emang dingaki Jesus. Stesenin mengtaruh. Taruh jam jarak berasa merpas. Jesus dog bitun surigang. O Mary di kudus sini Tuhan tepak semayang mete yunemi. Eda yang bidosa madin ngadi tebe nasa kami. Semayang yunemi madin. Dan dipuh kabis enyek jarak berasa anak Yesus Kristus dalam purang ada pemi. Mijog sama ke di kargang dog pijog di pemudi pemi. Kaya bakil ke nimun kaam nya bakil Jesus dalam kaam agi nguan ayo di Calvary. Semayang ya nami. O Mary ditika ke kabus ke. Kaditika rigang mo dapat berakah. Pimanangi arah penyeraan o kami. Badaki ngauba kami di tengah mai ke. Da eta sawa sabah Trem senang dalam susah Nekasian saka Allah dingaki Jesus. Stesen nombor 4. Tadang Tuhan Yesus Kristus dugna di dalam kubur. Pikir mungkin anak murid Tuhan Yesus Kristus di kataban tadang ka kubur. Sama ngasinui adi kudus. Adi ngatur tadang dalam kubur ngatengan adepi. Mukum kubur anu rasul dog nutup. Tadang Tuhan Yesus Kristus muh agi di neka anu ayuh mekat suka bus. Kau dip bau adi sawo braga. O tapa kesedia ge di ka dalam kubur. Kantika mudo neg nanyam piraan mai. Pada perengami adi puno dosa. Pari kadabu tanah adi sot mendeg. Paka amri sawo masih turung kamat semengimi adi udip. Kas menega kan perengami mekat tinggi udip bau sekebes. Taban ke di kadarum perintah mai. Isa bisa rindu akibas kam neg stui-tui. Amin. Atas mayang. O tapari bisa pergi peduadu.
Roh Kudus mai merintah kanyu kudus so pegdaya eklesia mai. Emite kam kamat pimite ke doa mi. Ada kenai di sirung juwid mai. Kaso prek manusia dalam eklesia kudus mai. Sekarang barang na andaya nanyam pinurak kerja pemudipi. Bisa tek sawu tunda kam. Pada Yesus Kristus adi Tuhan ngap nebos mi. Adi udip dengan perintah sama ngakam ngaruh kudus. Saruni tepa neg situ itu. Amin. Doa Tuhan Yesus. Sama mi di sorga, kudus adun mai, meneg perintah mai, jadiraan mai derembong dalam sorga, ngeli kenu atip kumana mi, ampun sarami, ampun saradaik Dunia ada ke subah, pak purwa ke sorap. Amin. Tuhan, reungangan, sama reungkam. Kibas madun Tuhan, ya kibas Tuhan. Merenungkan semua pengorbananmu, membayangkan semua penderitaanmu, ku rasakan betapa dalam kasih-Mu kepadaku. Dengan darah-Mu Kau menebus hidupku, dengan nyawa-Mu Kau selamatkan hidupku. Ku rasakan betapa aku berharga di mata-Mu. Kasih-Mu sempurna, agung dan mulia. Semua pengorbananmu sebagai bukti kasih-Mu padaku. Kasih-Mu sempurna,
porok tak sidikang yan litany. O Allah sama di syurga, masih kekie daya bidosa. O Allah sama di syurga, masih kekie daya bidosa. O Allah anak pinubos manusia, masih kekie daya bidosa. O Allah anak pinubos manusia, masih kekie daya bidosa. O Allah Roh Kudus di ruah susama ngaso anak, masih kekie daya bidosa. O Allah Roh Kudus di ruah susama ngaso anak, masih kekie daya bidosa. O Trinity adi kudus berkat ngabraga, tarunaan dalam di Tuhan Allah, masih kekie daya bidosa. O Trinity adi kudus berkat ngabraga, tarunaan dalam di Tuhan Allah, masih kekie daya bidosa. O Tuhan, denyah ingat sarah kami, denyah ingat sarah sumbuk babai kami, denyah maras dosa kami. Siat ke, o Tuhan, masih siat dayak mai adik kaam boh nubos ngadayak mai, denyah beji ngaki dag stui-tui. O Tuhan, masih siat ke. So pergarap ngajenaka, so sara, so pujok ngaserang setan, so beji mai kaso hukum adu-adu. O Tuhan, masih piruah kie. So atin kerak, so meruap, so mujok dengan, so sina, so tuas, so beji, nga atin arap kedingan. O Tuhan, masih piruah kie. So tenggah, so pereg sarah bas, so pereg bujok ong ati, so pereg bujok ripong adap ami, so pereg bujok setan. O Tuhan, masih piruah kie. So kijat ngaribut, so ondam, so seberek, so arap, so serang pengayu, so kabas so kabas gege. O Tuhan, masih piruah kie. So bipekat rawan perintah, so ajar adi kadong, so atin adi tenge, so abah dingah ngatunda pengenang, ngas mayamai. O Tuhan, masih piruah kie. Sebab Tuhan bit pereng manusia, sebab Tuhan dok beranak rasu bisunat, sebab Tuhan dok baptisa rasu bipusa, sebab Tuhan dok subah beda setan. O Tuhan, masih piruah kie. Sebab Tuhan susah ndeka mudas dia, sebab Tuhan dok masak dirigang, sebab Tuhan kabes, sebab Tuhan dok kubur, sebab Tuhan mekat ngabraga so kebes, sebab Tuhan maat ke syurga, sebab Tuhan ngen dikie Roh Kudus. O Tuhan, masih piruah kie. Diandu kie susah, diandu kie senang, diandu kie kabes, ka diandu kiamat. O Tuhan, masih piruah kie. O Tuhan Allah, kie daya berdosa, mite kaam dinga kie mite kaam rentah eklesia mai dalam eran tenggen. O Tuhan, masih kie mite kaam dinga kie. Kudip kangen berkat kayang di Pertuan Agung, kayang di Pertuan Negeri, kengaso pereg pemerintah ta. O Tuhan, masih kie mite kaam dinga kie. Kudip kangen berkat kasopreg nyamba-nyamba didigen itong daya, sian ukum itenggen, sian inetet sopreg kerja adi sawa. O Tuhan, masih kie mite kaam dingah kie. Turung kangen akar nga penyipuan kasopreg ana di Council Negeri. O Tuhan, masih kie mite kaam dingah kie. Pijawa atin sopreg bishop padri nga deacon, sian dipuan pingenang mai rasu daram ajar i kadaram danding asang adap i ngerasian ngen puan kekiren i. O Tuhan, masih kimite kaam dingah kie. Ngen berkat di sopreg daya di
do geral jadi diken kapadri. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat di soper kerja mission dalam berang rais. Turu nga batu soper bishop padri nga katikis dalam kerja i. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat di soper daya di belajar sakramen penetet ke sakramen baptisa. Sian ngera bisa dapat siabo pingangen Roh Kudus. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat di sopreg skura-skura guru-guru ke anak skura. Adi diri is ati. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Masih ngen berkat di sopreg daya di bian atin penyerasi. Turung batu dalam kerja mission. Baik dalam pingangin. Baik dalam doa. Baik dalam pimudip e. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Masih kies atin sopreg daya di baba dalam kerem. Sopreg daya di menyap sabah e. Sian atin i bisa berubah. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat ngakudip sopreg daya mai. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Pedak sopreg bangsa daya re dalam di itong, dalam damai ke dalam senang. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen dikie atin adi rindu adi teru di kaam. Atin adi gaga tunda semaya mai. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Pedak ditambah berkat mai ke sopreg daya mai. Sian idingah pengenang mai ngatin teken. Rasu awang kambat i. Sama nai pengendai nanyam ajar Roh Kudus. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Pedak pari karan tenggen sopreg daya di menyap. Ka sopreg daya di dog mojo. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Negap sopreg daya di tetet dalam sabah. Nyaduh katurung daya di gayo sabah e. Pakat daya di rebu. Kebedak kie ningga setan diribo kejami. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Turung kudip kanyaduh sopreg daya di dalam susah. Ngadaya di serata, ngadaya di sengsara. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Kudip daya dipenuh di daya, dipiin, ke di au terun. Kudip sopreg dayung di tika beranak e. Sopreg daya di berandam, sopreg anak se. Samah masih ke daya di dog tutup, ngadaya di medeg nakap. O Tuhan masih kemite kaam dingah e. Kudip kegerindung sopreg anak tumbang patu. Samah ngadayung uban, ngadaya di susah debian dingan. Ngasopreg daya di udip diribo kuasa, daya di harap. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat di sopreg kerja doktor ngasopreg kerja daya di nyereja diribo i. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Masih kesopreg manusia. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ampun penganyu ame, ampun daya dinai jenaka di kie. Adi kesi is kie. Beda atin idapon berubah. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat ditunduh sopreg keyuh adi timbu di tanah. Adi jadi pengumahan manusia. Gerindung pinimu kabua isus gara keyuh di perusak e. Sian ditipuh e kie dapat senang. O Tuhan masih kemite kaam dingah kie. Ngen berkat di sopreg daya di kerja nakap iken adi betaya. Adi beremah kenai segara kerja adi beken-beken.
O Tuhan masih kimte kaam dingah kie. Ngen dikie atin sesal sawa ampun soso perdosa ngasarah ngabudo ami. Ngen gap nurung Roh Al Kudus dikie. Sian kie ngatur aran pengudip ami nanyam ngenang kudus mai. O Tuhan masih kimte kaam dingah kie. Anak Allah kimte kaam dingah kie. Anak Allah kimte kaam dingah kie. O anak Allah aditeran dosa ong. Ngen dikie selamat mai. O anak Allah aditeran dosa ong. Masih kakie. O Kristus dingah kie. O Kristus dingah kie. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Kristus masih kaki. Kristus masih kaki. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mandek perintah mai, jadiraan mai dalam ong ni dalam syurga. Ngen dikie dua ti pinguman nami, ampun sarah hami ni mukeh ampun sarah daya dikie. Denyah na kie dalam penyisuba, pak pirwah kie so Arab. Amin. O Tuhan, denyah nunggu kie nanyam dosa mi. Denyah maras nanyam sarah hami. Atas semayang. O Allah sama adi masi, adi gaga nyeringa pimite daya adi sesal atin. Ngamasi turung kieh dalam semayang kami, adi kieh ndai diserung juwin mai dalam so preg susah di do kieh. Pirwah kieh so preg susah nga arap di sien do kieh, bedak tipu ngapujok setan. Sien bedak atur masi mai so preg ibisa do ngarah. Isa ikieh anak mai dapat pirwah so kisiis. Rasu bisa ngin puji di kaam dalam eklesia mai adi kudus. Bedak Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. O Allah, kia medingah ngakejit adam ami, ngasumbuk babai ami, medaan di kie. Pingenai bas di kaam menai jeman i, kasarak dia sengara. O Tuhan, mekat turung kie. O Tuhan, mekat turung kie, pirwah kie pada adan adap mai. O Tuhan, mekat turung kie, pirwah kie amai bragah adap mai. Bragah kasama ke anak karo Al Kudus. Nimun sebengas-bengas imadin ati, ngasraru ndek stui-tui. Amin. O Kristus grindung kie so pengayu ami. Nga masih tinggal susah ami. Masih tinggal susah hati nami. Nga masih ampun dosa anak mai. Nga masih dingah semayang ami. O anak David, masih kaki mari nanti ngasaru dingah kie o Kristus. Nga masih dingah kie o Kristus. Nga masih dingah kie o Tuhan Kristus. O Tuhan kiren masih mai ditunduk kie. Nimun kie harap dikaam. Atas mayang. O sama kie mite ngatin teken. Tinggal ngemasi disusah hami. Ngamai bragah dan mai. San so prekeyuh Arab adit taun patut do kie. Kadaram so prek susah hati nami. Bedaki harap ngatek sawa sama medigen di masih mai. Kasraru tunakaam ni atin besik katenggen. Si enjadi ka puji nga bragah mai. Bedak pinubos nga pingasah hami. Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
O Allah bisa pereg, adi muturung ki madin semayang kakaam. Kakaam mo bipayu kamay git kuruk dua tarunaan daya dalam adan mai. Kaam angyan pimitei. O Tuhan, ngen memadin pimite daya mai, sekiang sedang. Kedaram ong ati bedaki epuan penyawa mai, kedaram ong adire mandek, bedaki dapat udip aditan adu-adu. Amin. Berkat Jesus Kristus Tuhan ta, ngap nyirindu Allah, kani itong roh kudus, siani adu-adu ree ngaso pregta, ndek situi-tui. Amin.